Sai chotiki arat aphan MAC Kadom Terangpi ahin pen spray machine keron pon. Phaikuni niphai 27 arni adap apor malom Sarupathar MAC constituency along Agriculture Department ahin pen kepale pon spray machine pump heihui MAC Kadom Terangpi arideng pen sai chotiki arat atum aphan ron pon. Bangso kipi kepajir pon along Sarupathar Mondol amephu Lokhiram Rongpi, VDC Chairman Selarson Rongpi, Shakti Kendro IC Nasing Ronghang lapen Minority Morcha Sarthe Terang pen chenglok manpeng kedo kethe keding atum chetongdunsi ke-ongdung sai chotiki arat atum aphan ron pon. Hanjanglangso pen Egyptian Rongpi nangkelo birta, Malong News. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.